rona-na'in sira hotu ba inan-aman, maun-alin iha Timor laran no mós iha liur. Primeiru ita agradese ba Na'i Maromak, ba Na'i Jesus tanba fó grasa rahun di'ak ita hotu bele hasoru malu kalan ne'e ho di'ak. Atu sai kandidatu de 20 anos Timor-Leste nia independénsia. Hamriik atu hatutan fila fali espíritu i nia hakarak atu konstrui loloos Estadu de Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Estadu republikanu nia leno an ba bem-estar do povu nian, moris di'ak povu nian. Partidu polítiku, instituisaun hotu-hotu tenke leno an ba bem-estar do povu. Ne'e mak ha'u hamriik atu fó dignifika pasadu, dignifika líder sira iha pasadu, i atu garante esperansa ba futuru nian, ba jerasaun foun nian. Tanba ne'e ha'u hakru'uk ho joven milenial sira, juventude tomak iha territóriu laran, ba Prezidium Juventude Loriku Asuain, órgaun rezisténsia hotu-hotu, ita mak iha responsabilidade atu garante katak joven ida ne'ebé maka milenial, depois de 99, sira tenke moris iha buat ida ne'ebé uluk ita hakilar. Livre, demokrátiku, direitus umanus, labele tan kastigu, labele tan hetan tortura, hanesan uluk ita sente. Ida-ne'e mak ha'u-nia responsabilidade atu hamriik. Ha'u-nia vizaun mak ida-ne'e. Hodi Timor-Leste fila fali ba fraternu, solidáriu, unidu, para rezulta ba Timor-Leste ida ne'ebé prósperu i justu. Timor-Leste ida ne'ebé ke maun ho alin, i hun ida, abut ida, povu ida, rai Timor ida de'it. Timor-Leste ida ne'ebé ke tulun malu, ajuda malu, apoiu ba mekanizmu ukun ne'ebé mak tenke apoiu ba nia sidadaun para atu halo sira hamriik. I halo forsa liután, hametin liután instituisaun demokrátiku sira. Obrigadu, señór kandidatu. Ita iha tempu.